like, share and subscribe. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. معكم قناة أم يقين للمتوسط. اليوم جبت لكم فرد آخر للسنة الثانية متوسط، قصة أخرى نحلوها مع بعض ونشوفوا الأجوبة مع بعض. الرابط تلقاوه في صندوق الوصف. قبل ما نبدأ هذا الموضوع نفكركم أنه كاين دورة مراجعة للاختبارات في نادي التألق ببني مسوس، وكاين دورة كذلك في مدرسة الباحث العلمي ببومرداس. مرحبا بكم انطلاقا من الأسبوع المقبل 17-18 فيفري و24 فيفري بإذن الله. دونك مرحبا بكم اللي بغي يحضر معنا الدورات يرسل لي ميساج وانا نجاوبه، ما كاش مشكل. نقراو النص. الرابط كما قلت لكم في صندوق الوصف. Le loup et l'agneau. Au bord d'un ruisseau, un agneau doux et gentil qui se désaltérait tranquillement. Un méchant loup assoiffé et affamé passait pas loin de là et l'avait aperçu. Alors l'animal féroce cherchait un prétexte pour dévorer l'agneau, courait vers lui et l'accusa d'avoir tremblé son eau. L'innocent porte-laine lui répondit tout tremblant: comment pourrais-je la troubler puisque je bois loin? Tu la troubles. En plus, hier, j'ai vu ton père qui, animé par ces cris des chiens qui m'ont poursuivi, répliqua la bête cruelle. Comment l'aurait-il fait alors qu'il a senti le couteau du boucher? Répondit l'agneau. C'était donc ta mère, poursuivit le loup. Ma mère, elle est morte en me mettant au monde, répliqua l'agneau. Morte ou non, il faut que je me venge. Il se lança sur l'agneau, l'étrangla et le découpa en morceaux. عندنا هذه القصة. نروح نشوفوا الأسئلة ونشرحوا في الأجوبة إن شاء الله. Choisis la bonne réponse. اختار الجواب الصحيح. Ce texte est un conte, une fable, une légende. Le loup voulait dévorer l'agneau, jouer avec l'agneau, être l'ami de l'agneau. Qui sont les personnages du texte? Qui sont les personnages du texte? 3. Que faisait l'agneau au bord du ruisseau? 4. Réponds par vrai ou faux. Sahih ou khata. Le loup est doux et gentil. Le loup dévora l'agneau. La bête cruelle accusa l'agneau d'avoir troublé son eau. نروحوا نشوفوا الأسئلة اللي بعدها. Anna 5. Cherche dans le deuxième paragraphe le synonyme du verbe manger. في الدوزيام الفقرة الثانية نشوف synonyme du mot manger. 6. Il se lança sur l'agneau. À qui renvoie le pronom personnel souligné dans le texte? هذا il على من يعود. شكون هو هذا il? Mets les verbes entre parenthèses au présent de l'indicatif. L'agneau être un animal doux et gentil, mais le loup décidé de le dévorer. هاد les verbes نديرهم في le présent de l'indicatif. Retire du texte un adjectif qualificatif. On peut dire relève du texte. استخرج من النص un adjectif qualificatif. 9. Rétablis la ponctuation dans la phrase ci-dessous. Cet animal plein de rage dit: qui te rend si hardi de troubler mon breuvage? Choisis la bonne réponse. La morale de cette fable est: la curiosité est un défaut, la raison du plus fort est toujours la meilleure. هذه نختار واحدة من هادو الزوج A ولا B. La morale de la fable اللي قريناها ولا du texte اللي قريناه. La situation d'intégration. Tu connais la fable de la cigale feignante et la fourmi travailleuse. قريتوها هذه. La cigale et la fourmi هذه هي la fable. Rédige يعني اكتب le dialogue entre les personnages de cette histoire à ta manière en t'aidant de la banque de mots suivante. قال لك اكتب الحوار يعني حوار من عندك يعني à ta manière. D'accord. وهاد لا بواط اوتي هاد لا بانك دو مو تساعدك باش تكتب هاد الديالوج. عندنا لا سيغال لا فورمي ليتي ليفير هادو لي سيزون الصيف والشتاء. انيمال غران نوريتور. غران هي البذور، نوريتور هو الاكل. هنا عندنا لي فيرب dire, demander, répondre, questionner, répliquer, déclare. هادو كامل c'est des verbes introducteurs de parole.
Il a dansé, manger, chanter, ما راهمش des verbes de parole. بصح dire, demander, répondre, questionner, répliquer, déclarer, هادو c'est des verbes introducteurs de parole. Danser, ترقص, manger, تأكل, chanter, تغني. Les adjectifs الصفة عندنا chaud, حامي, froid, بارد, feignant, كسولة, active يعني تخدم, travailleuse, خدامة. Active يعني تبوجي كما نقولوا حنا بزاف. Alors, par une belle journée d'hiver, une cigale rencontre une fourmi qui sèche des grains au soleil. هذه المقدمة اللي عطاها لك. دير لو ديالوج تاعك هنا الحوار وعطاك الخاتمة. Finalement, la cigale comprend que le travail récompense toujours. هذه لا مورال اللي واش فهمت لا سيغال من الدرس اللي عطاتها لها لا فورمي. دونك هنا تكتب الحوار تاعك. نروحوا نشوفوا لي ريبونس مع بعض. Alors هنا لا فاب تحكي لنا على لو لو اي لانيو باللي كان في دون ان رويسو يعني نهر هكا ان انيو دو اي جونتي عاقل كان يشرب ترانكيلمون حتى فات لو لو وشافه كان افامي كان جيعان وعطشان قال له كيفاش جاتك الجرأة وجيت تخسر لي الماء تاعي قال له انا ما توشيتش الماء تاعك راني نشرب من البعيد جو بوا لوان قال له سي انت اللي خسرتها اون بلوس ايير البارح شفت الاب تاعك كان يدير دي كري لي شيان وهاد لي شيان زعما حاوزوني ريبليك لا بيت كرويل لا بيت كرويل اللي هي لو لو هذا سي ان سبستيتو اللي هو لو لو قال له كوما لوريتيل في كيفاش دار هكا الاب تاعي والاب تاعي خلاص يعني ذبحه لو بوشي لو كوتو لو بوشي صاي خلاص ريبوندي لانيو قال لها مالا سيتي تا مير الام تاعك قال له نو ما مير تاني توفات كي ولدتني قال له ميته ولا حيه انا لازم ننتقم وطاح عليه وذبحه يعني كلاه وكمل تري بيان نروحو نشوفو لي ريبونس سو تيكست هاد لو تيكست اسكو سي ان كونت فابل و ليجوند نعرفو بلي كونت قصه وفابل قصه الفرق بيناتهم انه لا فابل على لسان الحيوانات وحنا عندنا لو لو اي لانيو دونك سي اون فابل لا ليجوند مازال كاع ما قريتوهاش دونك مستحيل تديها كاجابه لو لو فولي ديفوري لانيو ياكله ولا يلعب معاه جوي ولا يولي صديقه انامي نو يفولي ديفوري لانيو حب ياكلو كي سون لي بيرسوناج لي بيرسوناج دائما في لافاب تلقاه في لو تيتر في العنوان ديجا يعطيك لي بيرسوناج اللي هما لو لو اي لانيو فوالا هادو هما لي بيرسوناج صح كو فوزي لانيو او بور دو رويسو ها فوالا au bord d'un ruisseau un agneau doux qui se désaltérait tranquillement هذا هي الإجابة ندير au bord du ruisseau تنجم ما تكتبش هذه وتكتب il se désaltérait tranquillement يعني كان عطشان وكان يشرب هذه الإجابة تاع رقم 3 صبت لانيو au bord du ruisseau رحت تبعتها وكملت الجواب حتى للنقطة دائما السؤال كي يعطيه لك دير كلمات الفعل لانيو او بور دو رويسو كيسكي فوزي هو ماذا يفعل دونك ما تلقاهاش تلقى العمل اللي كان يديره اللي هو كي سو ديزالتيري ترانكيلمون صح روحو فغي او فو لو لو اي دو اي جونتي جامي لو لو اي اسوافي اي افامي ميشون ها فوالا ان ميشون لو اسوافي اي افامي اللي كان دو اي جونتي سي لانيو دونك هنا نقول c'est faux خطأ le loup dévora l'agneau oui هنا في الآخر قالك l'étrangla et le découpa en morceaux ça veut dire كلاه وهنا la bête cruelle accusa l'agneau d'avoir troublé son eau oui قال له l'accusa d'avoir troublé عفوا troublé son eau هذه تاع الجوع واقيلا راهي الوحده ومازال ما فطرتش دونك فري فوالا كملنا مع الصحيح والخطأ نروحو 5 قال لك cherche dans le deuxième paragraphe le synonyme du mot manger ها هو لا السينونيم نقراوه هنا deuxième paragraphe donc نحوسو ها هي لا dévorer c'est le synonyme de manger عقلوا عليها هذه dévorer synonyme de manger il se lança sur l'agneau il se lança sur l'agneau il اللي هو le loup d'accord اللي هو عندنا l'agneau ها هو لا دونك شكون اللي طاح على l'agneau c'est le loup donc il c'est le loup نجي لهنايا قال لك mets les verbes entre parenthèses au présent
être, c'est un verbe du troisième groupe. Je suis, tu es, il est, nous sommes, vous êtes, ils sont. من الابتدائي تعرفوه. L'agneau هو il. اسم مفرد مذكر. Donc il, donc نقول est. L'agneau est un animal doux et gentil, mais le loup, décidé, راح يكمل بال ER, c'est un verbe du premier groupe. نكتب le radical, ça veut dire نحذف ER. Le loup هو il, نزيد E à la place de ER. ER ندير E مع je, ES مع tu, E مع il ou elle, nous ندير ONS, vous ندير EZ, il ou elle avec S ندير ENT. قالك relève du texte un adjectif qualificatif. L'adjectif هي الصفة. هي الصفة. ها هي لا. Un agneau doux, gentil. هادو زوج. Un méchant loup, méchant. C'est un adjectif. Assoiffé, affamé. هادو كامل c'est des l'animal féroce. D'accord. كاين بزاف هنايا. نزيدو نشوفو. chien qui montre bête cruelle. Cruelle. C'est un adjectif. D'accord. Donc هنايا les adjectifs. هنايا نكتب méchant. عندي gentil. هو قالك غير واحد. أنا نكتب لكم doux, cruel, etc. هذه هي الصفة. نلقاها قبل أو بعد الاسم. هنا قالك دير la ponctuation في هاد الجملة. Alors la phrase تاعنا cet animal plein de rage dit. هذا dit c'est le verbe introducteur de parole. Donc ندير نقطتين نحل مزدوجتين. Qui te rend si hardi de troubler mon breuvage? راهي يسقسي فيه. Donc هنا c'est un point d'interrogation. وندير مزدوجتين باش نغلق les paroles تاعي. Qui من. D'accord. Puisque عطاني سؤال ندير point d'interrogation. هذه هي la ponctuation. علامات الوقف. Très bien. Choisis la bonne réponse. La morale de cette fable est la curiosité est un défaut. وعندنا la raison du plus fort est toujours la meilleure. Alors la curiosité يعني واحد فضولي. قال لك الفضولي الواحد كي يكون فضولي هذا c'est un défaut. حاجة مش مليحة. هنا ما كاينش واحد فضولي. La raison du plus fort est toujours la meilleure. Plus fort شكون هو c'était le loup. Puisque كان هو le plus fort donc قد ياكل l'agneau. Donc c'est B. هذه هي la morale تاع la fable le loup et l'agneau. نروحو la production écrite اللي قال لك اكتب le dialogue entre la cigale et la fourmi. هذه تاع la fable de la cigale et la fourmi. Alors الوضعيه اللي قالوا لنا نديروها على la cigale et la fourmi قال لك ديرها اتا مانيير كيما انت تعرف واش راك فاهم من القصه. Alors درت la cigale. Bonjour madame la fourmi, quelle belle journée. La fourmi, bonjour cigale, que veux-tu? J'ai faim et je veux que tu me prêtes quelques grains, demanda la cigale. Et qu'est-ce que tu faisais en été? Questionna la fourmi. Je chantais de belles chansons, déclara la cigale. Moi, je travaillais et puisque tu chantais, danse maintenant, dit la fourmi. Donc, نعاود نقول هنا la cigale قالت لها bonjour la fourmi. هو يوم جميل. قالت لها لا فورمي بونجور لا سيغال واش راكي حابه؟ قالت لها راني جيعانه لو كان تعطيني شويه من البذور تاعك. قالت لها شا كنتي ديري في الصيف؟ قالت لها كنت نغني اغاني جميله. قالت لها انا كنت نخدم بويسك انتي كنتي تغني دروك ارقصي. فوالا دونك نعاود نقراها لكم. بونجور مدام لا فورمي كال بيل جورني. Bonjour cigale, que veux-tu? J'ai faim et je veux que tu me prêtes quelques grains, demanda la cigale. Et qu'est-ce que tu faisais en été? Questionna la fourmi. Je chantais de belles chansons, déclara la cigale. Moi, je travaillais et puisque tu chantais, danse maintenant, dit la fourmi. Voilà, هذه هي القصة تاع la cigale et la fourmi. Voilà, وصلنا à la fin de la vidéo. J'espère عجبتكم. إلا عجبتكم, likez, partagez, abonnez.